Long live! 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 Kathar! Kathar! aphlc pensi election contest dun verlo lapen aphlc pensi hai ta hai verlo mdc bangke hala sui ke mdc pusi itu mla bang bote alang li contest dun sita hala bang suhut un e da mdc bangke un verlo alang li hello litum aphlc pen election ke hai paprang cheng bang lo alang li 1963 aning kan alang li election 63 kali lo 62 lo alang li election ke hai aphlc pen cheng ke aphlc kali 60 hokalam history ke ningge nang koki 62 ningkan ke alang li independent 63 ningkan la election hai det pen ke nili tuma hembang hatika la pen alang li aphlc join dun fit lo athi mahala 1962 ningkan election ki thur ke aphlc pen ke moniram langni sita moniram langni bang undun de aphian ke sita 1962 ningkan election ape 1967 60 ha 71 election anta aphlc pen si alang li high ver non itum theglong sita dak aphlc pen pu alambang tok de abinong ke history pulo te tok nang dia potlo muni tum chini nang ya hokalam ke kapinchong alambang history ka lidat ke di la si history alam hok ka cheplang tang alam mangge la ke tok det nang ya potlo sta tok de det si non ke ni litum si ningje lo alang li ke aphlc amonit la 1963 pen ke la hello la pen ilitum aphlc pen ile meeting ta ki dun ver alang li talo ha shillong an ke shillong ana meeting alang li dun ver lo nilipo basaing ti kathar la pen nili ik longsodar kathar la pen bakuram singnar la alang li tum ke aphlc long meeting dun ver la bang suta la pen aphlc da karbiang long ko pang tang ke alang li tum hello la si aphlc ke akimia party ta kali la ke non nili tum ke aku ka pering thumi ko bang la aprang pen si aphlc ke dolo la pen aphlc tum si autonomous state ke karbiang long aphan ke wan tum lo wan et lo patai si haruk resir kepra throk kepra sir kep aning kan ili tum phan autonomous state wan et lo amat kichok che bang ke karbietum aphlc tum phan pe hai hedet titi mla pe hai hedet mp ta pe hai hedet congress halabang so ke congress pan si pe hai ver titi la pen halabang congress aprang ke karbia dorbar pulo karbia dorbar ta hala samson singing ti ka pinchong te kang karbia dorbar bang kalidet ason lo isivet lo sita samson singing ti ko puson si karbia dorbar ke en kang tung ma kapik claim kang tung ma hala bang e claim tu te det si karbia birudhe si hapian ke karbia dorbar tum claim tu rong dikil i state tanang ne punun turong dikil haro kreser kepra troxy kep aning kan ke ilitum autonomous state ta war tu chor ke war tum ke congress tum lo la pen originally aprang men ke la jaha tum bang ke karbia dorbar amuni thaisil na hello la si munit ke cheri nangi a partia lingali amunit ala dak amunit ko pilo ko son lo amunit aning ko son lo la bang itum kaita lang ver nangi ale alam jume se na lingali alam dok lo ya lingali la po king set alam ning yelo po lingali la to mangge ili tum munit tum la itum la ke lang kek tepe no posi autonomous state long lok ta war chor lo anga non ke ham thu bom da long te det lo non ke la sineli tum aphlc tum ke a sidha he hodi a hok alam han waret a hok alam ke thang e junu lage mo heta ning yelo a hok alam ke thang e hodak lage sita la sinang si kopi titi la posi la si ili tum non ke hodak po matha thidet masilo hodak ande la si melo bon ko marli po mangke itum matha chiri masilo non mangke la si la raidang ingti aphan itu kachekimo ike la helo aphlc ka pang tang abang lo autonomous state ke wan along alang lita ke dodun abang lo tadi salah non MP Horen Singh B keramtang MP election holang lininje je karbiang long pakai nilai autonomous state bang ban back tu holang lininje dan labang so kaninje putang lang linon pura cepat cun bang so putang nang liton di PHRC kan pilo puji ni litung ki pu
ke la hello alang li national party long si BJP long si gitu ke di ange BJP tu nge tribal bhan lang select piglu BJP tu ma processional long si batai si SC Murdabat po si hang tum lo la tum ke ande la tum le tum han le autonomous state le na pi lang ma la mat si se ili tuma MP akehai horan sing be phan ke autonomous state nangji po bangga paningge ta paningge long le der non election wang po la hut ke paningge long yimeni la bangga pa chu be akaningge bang lo sita lage ili tum chini maselo alang li chot kali lo biren sing ti ta son taksi ningge long le der lo ke di congress long ge do un hot ha dam po amani dam po dok ho si resolution ke pon lo ke dam de pu ke claim un hot ke claim un edet lo ke alang lita non la son taksi forensing beta la ningkan phok non ke ningkan pli dam tang lo ke claim un edet lo non jut rang lo la jut rang hut ke la ke election ke hai hi aphan ke autonomous state ban pu ako ningje thule ji tumbang ke ili tum la he lo ke chere du nai ke